Ҫумӑр ҫӑвать-и е хӗвел хӗртсе пӑхать, радио ӗҫченӗсем кашни эрнекун районсене васкаҫҫӗ. Унти лару-тӑрупа итлекенсене паллаштарас тесе кун каҫа тӗрлӗ ҫынсемпе тӗл пулса ӗҫ коллективӗсене ҫитсе радиопередачӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Кайран вара каҫ пулсан халӑхпа пӗрле савӑнӑҫлӑ уяв йӗркелеҫҫӗ. Радиора вӑй хуракансене итлекенсем сасран паллаҫҫӗ ӗнтӗ. Уява наци радиовӗн аслӑ редакторӗ Владимир Егоров уҫрӗ. Хисеплӗ вӑрмарсем, эпир енчен те сирӗнпе унччентерех эфир урлӑ пӗр-пӗрне туйнӑ, курнӑ пулсан паян чӑн-чӑн куҫпа пӗр-пӗрне курса хисеплесе саватпӑр. Чылайӑшӗ, тен, Владимир Егоров тесен вӑл яштака, ҫӳхе каччӑ пуль тенӗ. Эпӗ вара, ав мӗнле. Паллах, пурнӑҫ урапи малалла шӑвать. Ак пурӑннӑҫемӗн эпир 7 ҫул ӗнтӗ Чӑваш наци радио ҫак пурнӑҫ ытамӗнче сирӗнпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Кашни тӗлпулу наци радиовӗн гимне шӑрантарнинчен пуҫланать. Кӑларӑм ертсе пыракансем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулусенче уява пуҫтарӑннисем журналистсемпе куҫа-куҫӑн калаҫма, радиопа тата та ҫывӑхланма пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ ыйтусем, сӗнӳсем тата саламсем яма пулать кунта. Халӑх йышлӑ пуҫтарӑнни радиона итлени тата юратни ҫинчен калать. Кунта концерта килме питӗ хавас. Ҫакӑнта Чӑваш радиора ӗҫлекен мӗнсене, ведущисене питӗ курас кӑмӑлпаччӗ. Халь куртӑмӑр, пурте ҫамрӑк, пурте хитре, питӗ лайӑх калаҫаҫҫӗ. Питӗ мана килӗшрӗ. Хамӑр ҫемьепе тухрӑмӑр паян эпир сирӗн концерта курма. Питӗ хаваслӑ концерт пире питӗ килӗшет. Эпир сирӗн наци радионе пурте итлетпӗр, хаваспах итлетпӗр. Пирӗн кухньӑра ҫав наци радио ҫеҫ янӑраса ларать, кунӗпех итлетпӗр. Чӗлхе мар, чӗре калаҫать тенине тӗпе хурса ӗҫлет наци радиовӗ. Тӗл пулусенчи калаҫу та чӗререн тухни палӑрчӗ. Ҫакӑн пек ҫул ҫӳревсем малашне те йышлӑ пулӗҫ. Ҫитес эрнекун наци радиовӗн туслӑ ушкӑнӗ Патӑрьел тӑрӑхне ҫул тытать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов.